Rimchaksoa sakantina angni gitalgipa fresh notun chaja video-na, anga na·simangko da·alba pil·satai rimchaksoa aro pil·sade nikna man·e bilongen kusi ong·a. Anga saengachim, gitokrang saenga, busuenga, mijaonin saenga, nibo manderangba sera bera ong·jok, knirangan silta bilta dakengjok. Nimia aro pakre ge·gniba saenga, uni giminsa anga video-rangba tarijengachim. Aro financially-de tangka paisana dilade a·gilsak ong·jok, uichikasangba cha·na man·jongjok. Undakesa angni ku·chakgiminko na·simangna anga T-shirt-koba on·gen, nibakoba da·onaba tariatna man·kujenga aro da·onaba mandekoba select ka·kujenga. Unigimin select ka·gen, unigimin ia video select ka·janaba donga. Next video select ka·gen, unigimin da·alde anga sarang namjia, unigiminba na·simangni chakchikgija anga na·simangni request ka·ani video-rangko, na·simangni mol·molatgipa video-rangko na·simangna ra·baena jotton ka·jok. Jeganode ian Charan Momin aro Mikkimchini gitko. Unigimin ian fresh notun taja video-kosa na·simangna ra·basmaia. Unigimin jebongbo ian da·alba video, ia video-ra mai fresh notun tajako an·ching nikna man·a, an·ching video-ko nimingna ma·sigen. Unigimin video-ko start ka·na skang, ian mingsa mo name dongbo, gimikan, da·ode Garo susu susu ong·enga mo. Unigimin jebongchina hai an·ching ia video-ra mai notun taja fresh-ko nikna man·a, an·ching joljol video-ko iming golpoaigenok. Bye. Oe. Unigimin da·alde gitde a·bachengbejok, unigimin jiksen, jikma jikseen da·alde apsan kal·srangaha, mo manderang jikse jiksena, jikse bebena bisongna. Unigimin jikma jikseen da·alde apsan kal·srangjok, mandeba key dongarara, mandeba chonarara, mandeba couple-rangba bisongni mande terakrak, terakrak dake chona bisongni bi·sarangde maikin chonsrangenok mo. Unigimin da·alde ku·rangrang tangjaenga, agane bangni utok sienga, chi dingaba changni chang ringmimangba namjaenga. Unigiminba jebongbo anga na·simangna man·a dikpete chrikatenga mo. Unigimin hai an·ching niangkone, unigimin bisongni noktang ga·sugipakon break ka·sraia bisongde mo. Ia noktang ga·sugipa saksa dongaba salanti be·en songsmaenggipa. Unigimin bisongba dingin dakenginkuna an·chingchia noktang ga·sua bisongba hai an·ching nina ia earphone-on dakple agre maiba ong·enga. Maini aganachim sengsucheng a maibakona, ia do·ga chipasrangkona gam·a agre ong·a sengkune, sengkune. Noise pollution ong·a agre, unasa anga do·ga chipne angkala. Unigimin hai an·ching betbet damgija an·ching nichengna noktang ga·sugiparangni gitkoba mo, jikma jiksini gitkoba. Hai, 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 tarako. Yes. Ramrangja kattaba man·bebea, yes. Acha, Charanan bia segipaan bina. Maibake on·enggenro, gitrangkode see on·enggenro, ramrang katta man·bea, manderang katta bara terak, terak, kina chu·gapea, ma·gap, ma·gap dake man·broko nikjania. Ramramja ia gobik suna makta nike, da·alde pause ka·e doniming mo. Unigimin hai, aiao bu·na man·a bisong sakgnide. Ao kina kuna hai, kina kuna ga·su bionga. Ai, ki·sangchi do·ga ui niatgipaba bang·bea. Ki·sangchi, nen gitok tangjaia, kema ka·bone da·alde gitokrang del·delak dake, gingbangak dake no. Oi. Wai. Ses, Musa Charan. Wai. Are chanchia, are gobik subibina, o do·ga osu subibijana, me·akoni chanchia. Kenasa kenatena da·ning Mosa Charan nangkode, ai, na·de jik namako man·aha. Ayo, na·de indike dakgipa jikko man·ode, namjok, bilongen namjok na lucky gnang, na da·oni chasong badakba indike chu ringana, ka·o nanggijapako, bal·e gari namatgipako, baringa man·a mo, unigimin na·de lucky gnang, Mosa Charan, unigimin kneakonba, angni gitok tangjaengane, kema ka·bo changni changko naganea. Unigimin hai, an·ching nikuna bisong noktang ga·sugipani gitko an·ching knakuarina, an·chingni knakuarina, machota, machota kking. Yes. Kap biana, jiksina. Klik ra. Nice. Jawakode nengra, right, nengra nikatbionga. Salanti Ian ka·sri ka·sri kolkobi ong·a. Angbodide sanal raka ka·onang raka. Golpooba ku·keng wakeng ku·rangba raka. Na·an ka·onango. Rimen jeba ian ku·keng wakeng dakgipan, ku·sik rakgipan, sanal rakgipan ka·sana mosa chara, na·de aijonggen. Ia jrip jrip dakgipade kosako sontol ning·achiri matcha bisisana. Unigimin namjikde nama biamo, nama nami nokdang dakbo nokdang ka·sue na·songni nokdang sila. Ne na·song nokdangba jawa mokbunaba donga, unigimin simsake nokdang dakbo. Maina nokdang ga·sugiparangde mokbuaria. Unigimin chalon namgipan, cha·tot namgipan, cha·sot namgipan bang·ariahane. Unigimin da·a jani buionakode nong·de da·a kina chakabo nong·de nokdang ga·sua. Unigimin nokdang ga·sukode ga·sue donataribo. Unigimin jebongba hai an·ching angni gingal dake golpokoba knaemingna aro video-koba nirurangna. Aro betbet simone, na·silan chakna man·jawa. Jak kopisa. Bibijak song·jaode me·su soe bon·na mangmang, angaba koros ka·jawa. Oi, namo. Sengsogen gantang ra·e churingbaode, nokaba osojawa. Osonabe. Ode. O angni raja sona kinama ka·mikken. Balekasa. Ka·saba angara nang·na. Wah. Ma·ka agangendia bisongkode, aiao, dakpile jiksikon kraiba nika, ari jiksian cute ong·arara manderangba mo, ani andi dake nokgipaba jorako tarion apsan meligipakon tari tariaro mo, mandeko nioba apsan dake nikaia, ade burigipakoba, burakoba cute ong·arara sakgni, unigimin nokgipaba patijokonode patigakana, patijade patijana, unigimin na·songba ka·dongaribo, jejen jikmangija mo, jikmangija na·simangba na·songna, na·songko dakakon man·aigen, unigimin hai an·ching banona nina ska, banona bon·a, banona matchotatna ska, an·ching nichengemingna golpoainajok. Ani mano aijok da·alni video-de, unigimin full video-ko bon·iko nina skode re·angbo description-chi ka·mao link-ko on·atenga, unigimin tapa tap re·angeming nibo da·alni video-de iasan. Unigimin ga·suako niksona skode, ga·sugijakoba niksona skode, angni channel-koba like, subscribe ka·e donangbo, aro bisongni video-chi re·angemingna. Re·angeming niba, ga·tapeba, doktapeba donbabo, aro iba pilima angni video-kon subscribe ka·e donangbo. Unigimin da·alde anga gitokrang namjaenga, agre betbet damna man·jawa, unigimin sigenma, tanggenma, bichakbo, jerakode ta·rake sichina gita, ong·jaode ta·rake namchina gita, na·simangni bichakanikoba nangenga. Unigimin da·alni video-de iasan, an·ching next video ina bate ga·su, ga·sugija gronggenok, da·alde iasan, donchengaigenok.